Diamuna manami nanami ruas ni huria na hinahulungan ni Tuhan ta Yesus Kristus. Dorakso temulai bertangian maita. Asini roha madihamu do dame nasihat Tuhan debata mata do nasihat anak na Tuhan ta Yesus Kristus. Amin. Diamuna manami nanami ruas ni huria ni Tuhan ta na hinahulungan di bagasan goar ni Tuhan ta Yesus Kristus. Atani debata turpu jamita tu pertanyaan ni huriata dienet sian panurat Hebir biddu 10 sada menguka sian ayat welu saaro di ayat 10 songnama tersurat di si hinorhon ni hapur siaudo mangului si Abraham dung dijo bukas tutano si jalo onna bahen tiat-tianan sau ibana bukas suarong diboto si topotonna inorhon ni hapor siaw do ibana hinomit ditano naung diparbaga-baga tu ibana songod ditano ni naliban udung-udung do diingani rapon si Ishak do si Jakob dengan na panean dibaga-baga na sasadai ay di paimay do huta na marujahan na hot na pinaddean jalan na pinauli ni debata laos hinorhon ni hapur siyaw do di Jakob si Sara gugu manubuhon poparan maralohot tibbo ni umurna ala haposan di rohana na marbaga-baga hotca di baheni tubudo sian nasasadai nong mate dohonon nasa torop di bintang di langit nasa gudang nirihit di topi laut naso dapok bilangan di bagasak kapur siyaw do mate nasida sudi daksanga di jalo nasida baga-bagay siyan na daw nama ditatap jala di halasson na di parhatutu pangisua jala paisolat nasida di tanoon marhite-hite padok nasida si songoni di tariasson pajalahi do nasida di persabuluan au dingok nasida tano nauk tinadikon nasidai sanga do nasida mulak tusi alai nadumenggad do dihalunguton nasida ima na di banua gitjangi di baheni dang di hailahod debata nasida naulu do ibana guaron debata nasida ainunga di pauli di nasida sadahuta wala nima saha ni turpui diamunak ta manami nanami na hinolongan ni Kristus tottudo macay maol laho mangihuton so kaporsiaon ni si Abraham di bagasan turpu jani taon jala sianima boto otta nahurang do hapor otta laho mangihuton Tuhan ta Yesus Kristusi dihabaranion di si Abraham laho borhat siat tano hagudanganna tano hatubuanna maninggalhon amana do inana totu sada sitiruod be di tonga-tonga ni perdalanan
ni ibana laho menuju tano naung niarihon ni debata tu ibana ima tano habauran ni susu dohot situa ni luba laos disima no aing di igil debata siak kita songo pakkaporseayon niya siya barhamon songon halak na porsea hita mangihuton tuhatta Yesus Kristus ikon barani do hita maninggalhon akka hagiyot ni portibion na mangihoti rohatta ganup marsada-sada jala ikko barani hita mangihuton tuhatta Yesus itonga-tonga ni perdalanan ni ngulutta dohot pakka porseotta di tuhatta Yesus Kristusi siat turpuhoboy berengotta sogod dia si Abraham makka porseai tano na pinarbaga-bagay na soheado pe dida matana jaladang di boto ibana aha na masa dihutai alay barani ibana ala debatado na patuluhon doh namanot tuhon tano na pinarbaga-bagay gabi inganan niya kapinopar na sugot jala ho bartusido ng parngulun ni haporsiaota abaraniyon laho manadikon sa luhu na akka naarong dipudita jala borhat tita tutano situjota dia kaparsirahan ningulutta disima hataridaan niya kana porsea songo si Abraham di bagasat turpuhon barani ibana ala debata napatuduhon inganani doho namanotuhon inganani jala ido nanaing dohonon ni turpuk jamitaon tuhita saluhu na naing tu debata tertuju saluhu na pakka porseotta holong nirohatta pos nirohatta pakkirimotta di tonga-tonga ni perdalanan ni ngulutta alanido marhite turpuhon naik takas hita hot marojahat di haporsiaon ima di bagasan Kristus Yesus naok pinasaha ni debata amay tu hita ganuk na magkaporsiay ibana jala disido naing boto otta sogod dia hita na madalani ngulutaon ikonadokpos ni roha parsitutuon do hasatiaon di baga-baga ni debata di tonga-tonga ni ngulutta si ganupari di partikian waing boydo bobonosak kita boydo ragu hita taringot tu perdalanan di ngulutaon ala niakka perkembangan ni zaman na canggih sinuain boydo tarbuabuan hita tusada situasi na macay maol at tusatta songoninang do akayanak kota kasuduk na poso alay pos marohatta nunga di para di debata di hita ima akan adumenggan jala porsea do hita molo tabulus pihak kai tentu urupan di debatado hita norhiti tod di perbedia laho tatuluson mamulus nasa ragam nyakka na mauli lausido na naing panadaron ni turpuk jamita di bagasat tikyon didok disi daksa nga di jalaw na sida baga-bagay siyan na daw na maditatap jala di halasson
na di parhatutu pangisua jalapai solak nasida di tanoon. Marhite poddo nasida si songoni di tariason, pajalahido nasida di persabuluan. Dia muna kamanami nanami ruas ni huriatta tuttudo di tonga-tonga ni ngulut taon ikut dari konotta do saluhukna akka hasomalak kasomalan akka hagiot nadong di bagasa portibion jalek pebarani do hita laho menuju si tujuotta imatano na pinarbaga-baga ni debata tu hita tano habauran ni susu do situ ngiloba akkalas di roha akka pasu-pasu naing jupang disi di tonga-tonga ni mulutta si gano pari alanido di bagasa turpuk taon ido dia 15 do 10 au dingok rohana sida tano nauk tidak dikon nasidai sanga do nasida mulai tusi alai nadumenggat do dihalunguton nasida ima banua gijangi di bahini dang di hailahor debata nasida naolo do ibana guaron debata nasida ainunga di pauli di nasida sadahuta nok narbaga-baga debatado si tujuan ni toditta ima banua gijangi jala sianido hita marharoroan di tubuh debata tutonga-tonga ni portibion asa gabi pasu-pasu tutonga-tonga ni portibion alanido ikoni ngototta nanak songod dia pihak kananasa natabulus natadupi di tonga-tonga ni ngulut taon taingok ma nunga di perbaga-baga debata di hita ima banua gijangi yak kana porsea di ibana tusi mahita nuaik tertuju ai debata namak kaholongi hitai nunga di parari akkana umuli na dumenggan di ngolutta alani porsea mahita rappon tuhani naing merdalak kita manadikon akkana dipuditta doppak padangido si puspusotta ima sabulon ditoditta ima banua gijangi disima jupang hulup-hulup las niroha itonga-tonga ni akkana porsea naong marujahan di tuhatta Yesus Kristusi tuhatta ma nama sumasu hita amen martangi yang mahita mauliate rohanami di hoale Tuhan ala naung dipakkulingi hatam na badiay hami asa tutu hami mangihuton songok kaporsiaon ni si Abraham na julu barani bana manadikkon huta hagudangan huta hatubuan laho borhat tutano si tujuan ni toddina aporsiaonna naok pinarbaga-baga ni debata tu ibana dohot tu pinopparna sugut songonido nak kami ali Tuhan kumbarani hami manadikkon akka nadipudi nami akka hagiot-tagiot ni portibion halumlamon namasa di tonga-tonga ni portibion laho menuju tu sada si tujuan ni haporsiaon nami laho mangihuton doh mangului Kristus Yesus Tuhan nami nunga di paradiho di hami inganan baga-baga ima surgu hasonangani naik tusima hami lau menuju marhiti haporsiam nami asa pasu-pasu jala pergugui hami sering di tonga-tonga ni portibion dope molotuk kubulus sami akkana maol akka parukilon akka parsahiton alaina posdor hanami molohomar dongat tok kami lubis yan daw pikir hami
lehonom mudo di tonga-tonga ni ngulu nami. Pasu-pasu ma akka ruas ni hurian. Laho menuju akka si tujuan nasida. Akka na hinalunguton ni roha nasida di tonga-tonga ni ngulu nasida siap hari. Asa lamergugu nasida. Laho mangamudiho ngulu nasida. Ngulu ni haprosyaon nakpartod diyon nasida pe. Atong rapoko mahami ali Tuhan di tonga-tonga ni ngulu namyon. Juluani, jongjongi, jalatata mahami. Akka na dumengganima, lehonom budihami di tonga-tonga ni ngulu nami. Bagasan Kristus Yesus Tuhan nami, jaloma tangian nami. Amin.